Ana, e hono mataora ana, ana tātou ināianei ki te mema pāremata o Ikaroa Rāwhiti, arā ko Cushla Tangaere Manuel, kia kōrerohia mai ngā take tōrangapū o te wā. Ā, nā reira, kei taku hoa Cushla, kua roa te wā e mihi ana ki tō hono mai ki te karere. E Mārena, tēnā koe e hoa. Kia ora e hoa, nā reira, a, taku pātai tuatahi, a, i whakaatuhia ana, a, e whakaatuhia ana te pōti a Karere Tahi, One News tērā, ki te tū ngā kōwhiringa pōti āpōpō, ka kore tēnei kāwanatanga e hoki mai. Ana, ka waiho mai ko te Pāti Reipa, Kākāriki me te Pāti Māori hei whakatū kāwanatanga. Ana, he aha ō whakaaro mō ēnei kitenga hou nei? Kāre au e ohorere ki aua tatauranga me kī rā. Ki te haere au, puta noa i a Ikaroa Rāwhiti, otirā i a Aotearoa, kei te kī mai te, ngā tāngata katoa kua hōhā rawa atu rātou i tēnei kāwanatanga. Nā reira, kāre au e, e paku ohorere ki aua tatauranga, hoi anō rā, kei te harikoa mātou o te Pāti Reipa, Kua roa nei mātou e takatakahi i a Aotearoa whānui ki te whakarongo ki ngā hiahia a a ngā tāngata puta noa i a Aotearoa, ā, ko te āhua nei, kei te tika rā taua mahi. Ka pai nā reira, i ngā rangi tata nei i whakapāhōtia e Reipa tā koutou rārangi ingoa mō ngā kōwhiringa pōti o tēnei tau. Ana, kei roto koe i te 10 o runga, ana, he tohu tērā ka whiwhi tūru Ki Paremata pea, hoi anō. He aha ō whakaaro mō te hunga Māori e mea ana, nā te mea kei runga rawa tō tūranga i te rārangi, me tuku kē tā rātou pōti kaitono ki tētahi atu kia nui ake ai te hunga Māori, ā, ka uru atu ki te whare paremata o whakaaro? Āe, tuatahi kei te noho hūmārie au i taua āhuatanga, ā, he whakaaturanga tēnei o te whakapono a te pāti, o te whakapono o ngā tāngata, ā, ngā mema me kī, ki a au me, me ōku mahi. Hoi anō rā ki te whakautu i tō pātai mō te, tēnei mea te strategic voting. Mēnā ka wehewehe ngā pōti, āe, tērā pea ka hoki mai au ki te whare paremata i runga i te rārangi tūru. Heoi anō rā, mēnā ka pōti a Ikaroa Rāwhiti mōku anō, ā, ka whai reo rātou ki roto, ā, me kī, ki te tēpu, ā, hei, hei reo mō rātou. He, ehara i te mea mēnā ka hoki mai au i runga i te rārangi, ā, kāre au e tū hei reo motuhake mō Ikaroa Rāwhiti. E mihi ana ki tērā whakautu, ana, ā, e kōrerotia ana e te Minita Tiaki Taiao, a, e Tama Potaka, mō te hoko atu i ētahi whenua tiaki taiao. Ā, kāore ia i whakakore i te whakaaro, ā, kia hokona atu ētahi wāhi taiao tino hira nei. Ana, ka pā rānei tēnei ki ngā whenua kei tō rohe pōti o Ikaroa-Rāwhiti? Kāre mātou o te Pāti Reipa e whakaae ki taua āhuatanga kia hokona ngā whenua o Aotearoa nei, hoi anō rā i tū kotahi a Aotearoa whānui ki te whakahē i taua āhuatanga hoki. Kua kī mai te Minita, oh, ko te āhua nei kua huri te tai, engari kei te pērā tonu ngā tuhinga i runga i te pire, i runga i ngā pepa, so tāria te wā, kāre anō ia kia Tīnihia i taua āhuatanga, nā reira tēnei te mihi nui atu ki a Aotearoa whānui i tū whakakotahi ki te tiaki i ngā whenua o Aotearoa. Mihi nui atu ana tēnei ki a koe e te hoa Cushla. Ngā mihi. Pai te kōrero atu ki a koe e hoa.